No batam. No batam. No batam. No up. No down. No upper. No lower. Ha, bala krat ustad. Ngam tip de u kdam, ngam tip de u kñia, ngam tip de u ong. So bala de ni u tip. Dem siang thoh phi. Hawa phi ni 5 snem da suki phi kiaw na ti i. U tip i mo, wa ka khon yong phi dang em jingmut bha i, ka khon yong i. U khon ai phi de. Ka khon yong i na ai tem mut ka len. Yow ma bun sang ka bru yow suk ka. Tangwa i wan, yu i, i kam ki man bei man pa re de i jied bru kam wan o ne. Tem em accept thada i ki chynrang. Tæ da chem wi bru perfect bha de bynta ka khon yong i. Tæ mut i puni tha o ka. Ym pu em pu tarik i kawa da tip i phi, kawa da khana i phi. Tæ sñiawbha ym pu dang pynthut i, dang bun ki kynthai de ki mi tæ wan. Tæ du ym bien i phi du khon sdia i tæ, ym yoh bru de u i phi de. Che wan de u yoh kam ka akor. Kawa pyrtuit i ka kam tæ hi jinglong i akor yong ka. Iwa miat iwa bha bha. Tæ sñiawbha de du wan phi ym pu dang pynthut i. De. Sñiawthooh ya ta. Tæ wi bynno ban ong khon. Anyway, bye. Bye. Ka man de i la ka boi la ka wut sin bai yo. Ka pyrthai ka ngam kani dai. Man de yoh khon i da ku em satan de tæ kani ka bru ka. Man de yoh khon i da ku da kai na em bien de ka bru ka. To phaw nga tæ ka tu tæ sui jingjar peit. To man mo pyrkhat i. Ka ong jo ong i pha nga ong jo pyrkhat na tæ nga dang ne sui ya jan pyrkhat. Jan wi bha du i nga jan u ski kiaw ne yow i pynbait i i. Tæ ka sngi ka tarik u i thaw ka khon yow i. Yow em satan ni ka tæ nga i ka sneng ka biu pa ko tæ ka suk i ka se. Mami, Daddy, ri ka em tæ man sang ka khon wan kra bat pa mo. Ha be du wan a pathan wa lai tho dawai u du paralok em tha, em siang sai ka tem than slem mo. Tæ le phi u ju biang por phi u ju slem chi minit le dong phi nga. Khon ni da slem pho na tæ nin tæ chi teng kata bi slem tæ. Mem ong phi nga i de ong phi pathan. I le da wan da ne i le i u chi ai phi mem pai u chi phi ma bei pa. It does not matter. Khon, khon ai pha de. De lai sum chwa pa da. Tæ ka raswa da tæ di cha pa di, lai pa mia di khat. Okay, Mom. Tæ tæ wan. Katu wi salar wan. Yu pa ni ka yong salar ta. Mem ka hini da ka ru si, ka di tim ka chrai ka di he nia ka ru di he. Kena me i pha dam chwa ka wan le. Nga nia ka tæ wa thi ka than confuse i masi na nong confuse i. Jabing confuse kli nong. Siang ui nya ui siang ka ching siang sa dia siang bang tip ka mano lem yoh sna da. I. Siang tho i phi. Yu jia ka mano man ba. Ya, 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 ya. Hey, pa. Biang ka man. Kamu tu tedui. Siang kejut. Duk jam. Duk skia. Im bai. Le ya bam, tæ bam. Dur du bam, tæ du ai. Ya phi. Ka yo. Kam nga da ni man bru ka pyrthai ni. Ka ni bai. U ban. Ki jing e. Ki jing jingjar. Ki jing jing. Tæ bai to. Nga mi nga map. Bra nga tan mo jing map hi bai ya. Please. Awa pan nga mi nga nai tæ. Siang u da ma mi ka yo su ka tu ka ba pala. Ka man sang na khon. Mut i me bia cha yo su ka chu mi. Hoi mi khon mi. Tæ ka man tæ bei ong i phi. Nga ra ong i phi chubu tæ i chong kha ka tu yung sep, ka yong di akor. I chong ka akor ko khlui ne dung ne wa pdung ko. Ko mik ten ko mik lam. Tæ tæ yu suk wa no, ya ka ba pala. Ko wa chalak, ka khynnah ko chalak, ka khynnah ko wa yu suk ko start parong, start khynnah ko ya lok. Dem ni tæ tæ. Boi da fall in love ka hi tæ, boi pynjan, pynjan ka tæ fall, da tæ fall in love ka nga ka na tæ ka tæ, tæ chei won poi ka tæ ma bei ngam sarap ma bei ma pa ka ma yong phi tæ. U kulam i tæ, i jingsakhiat i tæ sñiaw yong nga, i tæ da ba ka tæ ka tu akor phi. Em kwah u da burom i phi bei phi pa, awa kan pu em wat u bu trek phi bia. Tæ ka tæ ri wong i phi. Lai, lai change. Lai change. Please. To, Da biang em roi jai da mi. Tang kan mo hugul ni sngi dok thang ni sngi ni. Ar cha ban ni thang kana. Da la ong mi kam tæ le, ym phær hi, ym phær hi, ri burom. Ri burom, ri burom mo. Kai pyrtuit mi, kai mani mi, ri burom mi. Ym yoh i ka yung ka sem yong i u cha burom. Lada pyrkhat mi pop mynsiem yong mi de wi de, i pyrkhat ani de wi. I de i tæ. Hawa katæ ka ba pynla sñiaw sar chong dang bai phi ka chu katæ ka yung. Mani chong mi, wa ka akor. Katæ ka duk chong yong phi ka yung chana phi. Ta pok chong phi wa ka ba pynla. Ham chu kheiñ ka da ki khlieh ka bei u pa mi mo. Ri u e ak e daw kai ten. Han bia duk kwah u chet skor kwah u chet kala. Kwah u da ki yung sem. Ham chu kheiñ ki, ham chu mudur. Lada kam klam i kam klam i na em sñiawthooh i ne. Sñiawthooh i sñiaw mi. I phi pa em kwah u klam. Do ri im hi jar khu do phi le jar lai jeng yong phi ka luti ngan lai yong nga ka luti. Daw re force phi nga kam ni man pyrkhat a to i ong ria. Em kam force phi i. I kha phi i chani pyrthai le to ri force to ri ong i phi kha i kha i kha i ne tæ. Phi le to pong force phi i bana kha i phi tæ. To pong force phi i le i ka em le. I wan wan u kmen i tæ nong de i. Phi hi u sneng ngai tæ mo. Pait mo i ong phi tan i wan yoh u tæ kyntien phi hi u sneng ngan do u sdak. Tang wo, um bien tu, um bien tu, um bien u bia u kata ka akor. Sñiawthooh. Tæ, me me le. Nga thooh kreh mi de. Em kam pait mi ka lam, ka lam hini. Tæ me le mana dep thooh kreh, mana yoh kreh mi. Tæ yoh beiñ u pa mi tæ ong chong jar yung ka sem na tæ. Ym toh u pa mi u psa mi, ym toh u pa mi u pyneh mi, u pynlai skor mi, u pynstad mi, u tim u chrai mi. Tæ, ym toh u pa mi, u leh waroh i tæ. Pynah phi. Kha phi leh em kha i phi pynah mi, phi wa mih na bo na deiñ. Pynah ngut phi wa mih phi na bo na deiñ tæ. Tæ, mih na ni. La ka chong ai phi tæ. Changar wan pynjer jahar. Sñiaw solia sang. Tom phær i i u cha yoh beiñ de kam tæ sa to, bye. Tæ le ri, pha yam bha yam bha pho. Mami. Sñiaw sia. Tip di kono burom bei, burom pa. Tæ hum tæ pos neng tæ kammon burom ki pha, ha? Ini burom i le jingleh yong pha yong nga. Tip i ki sneng. Sñiawthooh pha. Nga sñiaw da tlon i ktien u sneng. Phi ba nong phi nga diang kai tæ. Excuse me. Are, da phi. Ila, i thoh phi chi di. Yow kyrñiat da tæ, rukom kyrñiat phi. Mami nang wan a chi di, nang kwah wan ki chi di. Dudu utu sngi wa da phi klam ya nga kamtu. Tæ dem ni tæ dem. Dem ni tæ dem. Um yoh lad di o, wi klam khon bi le, u phi le, tæ miss phi. Tæ sbi le ong ka bei nga. Mem chait phi, dem ni tæ tæ. Wan a se u pait phi. Kammon chait phi rap hoi phi. Mai, kammon chait tæ, u khana i ka bei phi mem chait ya ne. Nga u khana. He, che wani chan phi u ki. Ha, ta, mem kam ru tæ phi le. Chok, come on. Tæ kammon chait rap hoi phi nong. Ha, ka tæ tæ, bi hoi hi ba se. Tang ma wan ki di chini tæ. Tæ, mem bru a phi i le. Ki khon rok em ram na yung ki nga. U ta wa la em kam ki sa na i ta bang wa em na yung ki. Ngam ta yu wan heini ni bynta ki khon yong phi nga wan kong du yu kong san du ha nga. Wan heini ni bynta yong phi se. U kwah o se u lai kli phi kwah phi pait u kjut phi u khana ka bei tæ nong. Tæ u pa le mon jur ki ka bei le mon jur ki. Tæ tes tæ wan o. Ni do yap sang. Tæ semen phi tæ wan. Aha, em ta semen a. Ka dia ang nga tæ ka chelait ka se. Mai tæ kam ni tæ chelait le i phi ka chelait tæ khut ka spot yung nong. Bien ka wa ong ka wa pre akten re tæ. Im la khai de ka mi bata nong ko. Ni ne do ka hi ni. Ri pat phi chu nga di pait ka. No, no ne, no kam di pait ka. I em bai psia ka le to. Aha, abi rang pura mi tu nga di pait hi ba. Mai ka man tæ. Ong ka bei em chait ki tæ nang sang chait sang ki tæ u li pait bru le rap ki nang chait ki. Tæ ong phi kamtæ, tæ katai tæ kamtai bit ko. Chi sngi chait ko, sngi chait ko. Sngi jur ka ka, sngi chem ka ka. Tæ ni u le sñiaw chait ka sa tæ le tæ mok le tæ chai kamtu. Ante. Tæ, kammon chait ki kreh, le tæ wan kreh phi ma. Kya hua? Kya karo? What do you want? Why did you call me here? I le sñiaw phær phi ma, yoo phi nong tæ call phi tæ khut phi ni. I le, ym hoi ma. Ka Sanpon wa wan cheini, neibynta yong phi. Kwah ka phi li pait, maya u re ka phi. Ym tip de ka tang thiah tang chong le. Dep nei tæ tæ. Phi wan tæ mih phi chalait jai nei tæ khut phi nga. Em bha ym yoo ka phi, ym yoo ka phi na tæ bit ka se, choro maya ka phi. Kammon itæ? That is impossible. Kammon maya ka Sanpon phi nga? Tang chisien bu em i chem. Mait itæ, nga pha wan phi ni, ymtoh wi klam itæ ka topic neibynta katæ ka Sanpon yong phi. Nga u khut phi ni. Wa em ong i phi, hoi ne ym hoi ne? Ri siang ma sang, ri sang tæ ong phi nga. Yang chwa chik nai mi dai chwa. Okay, smat now. Yang mo, 5 minit de. Yes, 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 yes. Biasa kmen a wan nga ini. Yow em ong ya ka. Katæ re. Chwa pait ki chwa, 5 minit jan. Di da pait ki ra, yow suk a nga. Bunsien bunsien, chwa khana ka nga. Bunsien bunsien, chwa ong de nga. Yoo mi, yoo mi burom. Yoo mi wan mi tu ka tynne le. Yoo mi kammon man ko. Ym tip de ka tang klam mi ka syndet syndet nong. U choro yoo suk ka mi, choro maya wi mi. Tæ daw, tam cha u Blai. Wi emlang wi choro ka. Wi emlang wi choro ka akor. Tæ daw, ta thoh bru ka bei u pa ka ka da ka wi, da wi. Nga ngai ajan hi tæ daw. Ta sñiaw ba ham pyrkhat. Ham ya mam sket ya u dok mi ka. Sei bian le. Da pyrkhat u re mi chipang ka du em. Pyrkhat tang mi bia ka lem pu em ba chi yoo mi bam mi thoh bha ka nasib ko choro ko ri burom. Mi le pyrtuit mi burom, o le pyrtuit u ri burom, ya phær tæ ri e. Tæ, bai tæ mi. Ya mi la ni, ya mi la ni, o mo yoh ka. Bha yoo mi u yam mi, u yam bi ya mi. Yoo mi. Kat bu em mi bia ki bru tæ, phær se. Itæ wa ong bam sñiaw yoo nga. Le duk nga yoo suk, le duk nga maya. Nga ngai ajan. Hei tæ ki por ka sien ko nyngkong. Wa lai klam u pa ya ka. Yoo nga sem ya ka an bia. Ba ka tu ka ba phala ru le. Ba yoo suk ka nga mai. Ba da tip ka akor mai yoo suk ka ba phala nga. I jingmut ko. Sala ar, sala ar, sala ar. Wei da kait sang ko. I jingmut ko yoo suk ka nga. Sñiaw in sang itæ. Sñiaw yoo nga tyndai. Sñiaw dooh ka phang. Dooh ka ka akor. Ni da bos kar bane ni thaw mi. Ka bane le. Kar pyntengen tu nga le, mye de o tengen. Kar sneng kar bang phi nga le, mye de o. Sñiaw de phi nga. Tam bi sien mriat ka di tæ. Mi ham tin sar mi bia sin chok ko o le em phær nong. Me mo yoo mi. Bona ki bru ya lait chilok chilok. Da da ki wi tho i bia le. Mi ham tin sar toh ka bha yong mi. I mi hi toh ka toh. Yong warat mi ya u re mi ka tam phær. Tam mi ya ka ba phala mi ta da bi ka nong chai tu. Ka i pha ka mi bu ya tang daw ong i ka se. Dang ong i ka ne ba ka le ka best friend yong nga. O, chala ar ko. Tang o chala ar ka le. Mho i ru da ka hap sneng i ka hap emlang i o chru ka hap kana i ka i wan i wan i wa. Mi sñiaw mi le mo ham sñiaw phær nga burom. Kammon ong phi nga mait sien. Nga Ngam ye u dam bei sian. I leh do i nga mai wa ktah i ni mia do kani kani bei. Ki wi tæ man leh ktah i ki mai. Jooh i nang, jooh i nang da dam ki ktah ne. Jooh hi u mynsiem bu u Blai tæ, wan wan hi bru em mynsiem u ktah bei ki u ne. Nai ka mani tæ ong kynhai mi lait kata Muslim sang ko nga da wan pa yin yung le. Di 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 di. Bo tin ka mai em ong i pa na ong om jok hi ong sim dat hi met i kai tu. Khon, khon. Kata ka yi, kata ka ba. Nalan mare, ba phalan mare. Ka wan ka. Bei lek li phi nga sphang yong ka. Dan ru phi li nga li kai no. Nga sñiaw ong ka akor ya mi khan. Ong ko, ong ko. Ka diak yong ka ba phala salai kane. Tæ dem ni tæ ne, ya na khon man ka lio. Tæ ong ha burom mi tæ man ka ruman. Tæ ong yu khut ka spah yung ne. Ngam tæ wai tæ de, sia spah yung de, tæ cha phi ka tæ akor phi. Tæ. Ka. Dei ngai dei man yong mi le, dang ye mi ngau phre ka dei ni be. Tæ mi ka tæ chitom yong ngau, ban ka ni tam pheri. Le padai ka, le padai mi ka ka bei mi le, dang kan mo ka wi sngi dau chok yong ka mi le, da yong ni ka bei. Ni ka bei mi. Kan mo tam mi ni ko jong kman. Tæ wi ko ong mi khan. Da ja wan ko yo mi ka. Da ada pa si tu si ni si ro chikir mi yo ka ong ka. Up sia ka po yo mi khan. Yo di ka steng ko wi ka cha na nang. Aru mat ngam yo am ong nga di to. Da yo ong ka sto di. Ta khan. Ri. Ta khan, ta khan, ta khan ko. Bo ka nga tang ka chile, berkat ka nga tang ka chile. Yo ben yo po sang ka nga. Kat kat ini de. Tius ka ta ong ko pa, pa yang tho ko pa de. Tang so ko chong sa oke. Karo yo. Sar bang de ko ko chong sa lang oke. Yo psa wi tu pa yo mat yo mo pyndap yo mo pynbiang. Hadu kata kata wi ko ko strong sang. Anyway, slem sang ko, man slem sang ko. Oh, kata kata yes, tu ban ko. Thanks God. Ri hun, hun mesti na bir tang wan. Hey. Sorry ne ma slem ma, ma di suk pa ne. Chichi, bam bit bere no. Ma di suk pa. Tu ka san pon tæ. U sar man yo ka psia param u sar u ngai kate. Tæ bai kai param de. Yo bi sngi de wan bi yong i de. To chong ka dong phi param ko ka de nong tre phi phi u. Wan ko phi u mut ko. Yo tha mut ko bia wan. Kam tar sa ka ro yo de de ko sram bru de. Ini wita mpher ne. Mpher ma. Tæ kata mari da so ko pa ta. Kata ni ong phi nga, em ong phi nga tæ ra ni tæ bana. Me tæ mban di ni chong ko pri khap ne. Tæ ki bru nga yo. To pliak tæ nu re ga nong tæ khain si ki bru, khain dor ni ko, khain khlam sneng ga se man suru re pliak tæ nu re ga. Ri i, i ham ong kam tæ, em ki bru yo salia ki bru pliak ktien. Nge enten ro ki bru fall in love ki bru pliak ktien. Skit skit bai promise phi i tæ. Nga semen nong. Mo ong ki tæ thap wot nong. Go pliak ktien, go su ki kio ne. Nga pliak ktien su thap ora. Nga mlai ne ki tæ go su ki kio ne. Dem ne tæ tæ. Dem ne tæ tæ. Nga prefer se ya kiwa pliak ktien ban ya kiwa suki kio ne. Ri na khap chi tuluk pyrthai ro phi ya u yo suki u tæ pliak ktien. Nga nai tæ ro ro beng nga tip. Tip de chi mon poi yo sem ne ya nga bai tip me chrai. Na dong chadong tæ chakhem chalai le ya nga bai tæ anyway. Ong ya nga smat ya wan ka san pon patan ya du phi panai nga. Ite ong mut phi ong ya nga mem kwah ri u paslem phi ta please. Please. Bong tu ong ya phi. Tangwa ar ka tin sang o. Boi tæ try phi nga mai. Chwa ong kwah u kali chwa ya phi. Try phi nga ne, try phi nga ne. Ro ong kat em de ya phi. U leh chrai ong, da por chrai. U krung phi chrai, wei leh u bi mo. Kar em u ong phi nga tæ. Tæ mut tæ chrai ngam tæ man. Chuboh klam phi nga tæ mut chrai tæ chrai du tæ nei no ong. Hey, ym klam nga. Hey, shut your mouth. Ong nong, dem tæ em nong. Ong ai phi.